Sutiykiman ñañachay. Aide Yarawaman Peña. Aidecita. Kaypin kashan turachanchis Edgar. Mana, mana, iskaynikicha caminakunchis riki. Riki. Sumaqllatay turay, ya. T'aqllaykusunchis para Edgar y Aide. Aide. ¡Fuerte los aplausos! A ver mamá, kunanqa p'unchawniykitaq chayqa qancha qallarimunki riki. Ya. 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 Usaq ch'unchulninwan murcilla ruwaq machu. Yaw yunkarriendo kuchina punkuchaki paya. Este caballoq uchanpi qhuspaq machu. Yaw waypoqochamanta lluqamuchaq hamp'atuna t'ikrawiksa. Muyu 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 qulluta machu. Warkundu khuchihina ch'iyasiki paya. Khuchiq khuchiq q'ulutanmanta leche ch'awakuq machu. Uqllaq wallpa hina sikikipi ithayuq. Mach'aqwa hina lluqaspa warmiwan muntapakuq machu. Yaw katachillay k'afkupi puquy huntasqa qaqas uya paya. Rataq rataq chupanmanta correa ruwakuq machu. Yaw allin puquchusqa luqma uya k'anchaq uya paya. Usaka usaq usaq aparisqan machu. Yaw monte kuchina nukayki patapi puputayuq paya. Asnu asnuq asnuq verganta aparikuspa warmi munakuq machu. Yaw allin cargasqa asnuyna khituchi muqu paya. Tullu tullupi chiku machu. Yaw puquy huntasqa sanor hina llik'i sip'uti paya. Iskay k'aspima pichiku k'askarusqa machu. Yaw chimburwaka hina ullihu sapa paya. Na maran patapi warmi muntaq machu. Yaw allin llank'aq runaq wasanpi kullku tusuchishaq uyayuq paya. Ch'uñulawa ukhupi supi muskhiq machu. Yaw navajero gallo hina hachasinqa paya. K'aspi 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 pichiku maqt'a. Ya está, pues ya dijo. No, no, no. Pero es la No, misma. no. Ya, huktawanpas quyusayki, ya. Pero amaña niwashanki yachaqa. Kunanmi hukmanta munayllata, riki? Ya, munay. P'unchawniykipi. Ya. Ya, mama. Ya. Mawk'a pirqaman lluqasaq hamp'atuna t'iksuyksa paya. Kundur kundur pa akampi uchukuta llaqwaq machu. Pikiq akanmanta murcilla ruwaq paya. Asnupi montaspa puriq machu. Yaw allqu kanikushaqtin iskayman p'itaspa supiq paya. Supi muskhi machu. Qantaq kinrayman hisp'akushaqtiyki wasaykimanta asnuq raskhasqan hina mulkinikim ninki. K'uykakunata k'uykakunata huñuruspa tallarin nispa mikhuq machu. Qanri asnuq platikunpi tarwi chaskikuq paya. Saralawa mankapi mamayki maskhaq machu. Qanri aja p'uyñu hina tinyawiksa paya. Qanri qalaywa hina mana wiksayuq machu. Qanri puquy hunt'asqa waka hina tipina sinki paya. Caballo uya machu. Qanri yunkawuraymanta lluqsimushaq hamp'atu hina ñit'ikunqa paya. Kinuwa ukhupi pichinchu manchachina machu. Yaw machasqa runaq akan hina ñit'ikunqa. Qalaywa hina witu witu machu, witu uya machu. Qanri mach'aqwaypa qallunmanta lluqsimushaq hina wist'usanqa paya. Asnuq tripanmanta murcilla ruwakuq machu. No, no, estás mal. Ya está, pues, ya está, No. papi. Pikiq tripanmanta dije. Ya te perdí, ya te perdí, ya te estás Pero achicando, ya has dado a su lugar, ¿sí o no? Claro, pero hay que se reniega, ya. Ahora sí. ¡Que viva las mujeres de Guayllabamba! Yo vengo desde la provincia de Calca. ¡Oh, Muchas qué gracias. A ver, quiero en este Día Internacional de la Mujer pedir disculpas a esta señora maravillosa. ¿Por qué? Por las mujeres, por las madres, por ellas es que estamos presentes. Discúlpame, madre linda, son situaciones de insulto, muchas cosas tal vez podía decir, pero amé kunan p'unchaw. Me he olvidado. Ya, kunanqa hamuchun mayqinmi chay ch'asti. Ahora sí, a ver, ¿qué le Hace con el chasti, Ya, ya el viene, chasti. ya viene, el Concepción. viene. Papá, ah, está aquí. Concepción. Ah, Escalera, Happy Klein, Happy Klein. Amaraq kunan paypaq hukta wajarusaq nuqa ya. Ahora sí. Juanito, maypin kashanki. Ah, Juanito. Juanito. Juanito Gabancho hami hami kayta allinta sitioman churanki. K'amipi. A ver, don Juan Gabacho. Uno, dos. ¿Eh? Bueno, wayqintapas wajarkushan. A ver, saqayrukuchunpas aunque sea imana khaynata munasqanta warmikunata k'amiyapun. Iskayninkuta quruy. Ñuqanataqa sumaqta k'amiyapusaq waywarqusanta. Iskayninkuta quruy. Iskayninkuta chakusaq. Claro, estás en la cancha, ¿sí o no? Amaya oportunidad qusunchik kunamawa. Riki, munaychata. Manan Juan hamunchu. Hamusantachu. A ver, a la una, a las dos, a las tres maypin kashanki Juan. Manan kanchu. Qanallay, maypi. Hamusanchu. Amana, mancharukunchina. Ahora sí. Entonces, ajema, chi, ama, chakakuychu. Está nuestro amigo Edgar Gabancho, ¿eh? Concepción. Claro, eh, hasta con imachay yo. Amama chayman achuychu. Aunque machay, vamos papá. Es que chocan, chocan. Topame, ¿ya? Muy bien, Concepción y Edgar. ¿Ya? Muy bien. Bien, qallarinqa. Kuraq mantachu, mantachu. Wera mantachu, tullu mantachu. Mayqin kaqmantapas qallarinqachariki. Bueno, jurado juradokunayqa kamarichiwayku. Concepción, qam qallarinki, ¿ya? Uno, dos y tres. Ya, changi, suyayna, chikachanta, uyarinanku kama, ¿ya? Uy, pisichallata. Ya, uno, dos y tres. Qallari wayqay Concepción. Ya, bueno. Wayqinchis sumaqta k'amiyapun p'unchayninpi. Ñuqanataqchariki paywan ñuqawan k'aminaykusayku. A ver, wayqi Edgar Gabancho. Wawaykiq guitarran hina t'ipikunka machu. Yaw warkunta kuchina ch'equluta maqta. Hacienda pampapi lurumanchachina chakayuq machu. Yaw yunka uraypi machu qaqas uya sunsu. Filo filo ch'ipuyki hina ningrisapa runa. Sañu poco hina mana sinqayuq runa. Miska wicha repollo phantu hina ningriyuq. Abuelachaypa calavera hina mana sinqayuq maqta. Ch'usu chuqllu hina mana ujitiyuq machu. Qanri, harajo, Montecochi hina nukayki patapi puputiyuq maqta. Ñawpa alma hina mana kiriyuq machu. Qanri, allin cargasqa asnunta khitumuq maqta. San Jerónimo santo hina witukunka maqta. Qanri, carajo, chay trikinasqa kuchina waqusapa maqta. Tiki juvenal pasapatun hina witukunka maqta. Qanri, carajo, chay mayuq apamusqan allqu hina tinyawiksa maqta. Qamtaq kashanki llapan almakunaq kuraqnin hina mana uyayuq machu. Yaw, machasqa runaq akan hina ñit'ikunqa maqta. Qamtaqmi kashanki wampunqa wita hina mana sunkhayuq runa. Qantaq kashanki Isidro markaq ovejan hina chununinkri maqta. Mayu trucha akata mikuqtin mana wayraya yachaq atiq hina q'ipikunka runa. Manan chaytachu kamikun yaw tinyawiksa mawk'a pirqapi iskayman p'itaq hamp'atu hina tablakinka maki. Salidaku hamp'atu hina t'ipisintura runa. Allin hayt'asqa gallo hina kinraywaqta maqta. K'ayra ch'utisqa hina harpawaqta runa. Kallchay ukhupi allin puquchisqa waka hina rakhuwaka maqta. Wakaq akampi chirimuti chaskikuq maqta. Qanri, wakaq q'ichaman chikchichayarusqa uyayuq maqta. Quwiq akanta mikhuq arruspa pispayki mikhuq maqta. Qantaq imatan mikhushanki? Harajo, k'uqmuta hina cerveza raqrasqaykipi sikikipas carajo granjakuchiq hinaraq rosao cepote maqta. Unquy hap'isqa chuqllu hina ch'usuwaqta maqta. Qantaq allin qhunchuwan puquchisqa khuchi hina asnaq aka maqt'a. Ñaw, ñawpa tumin hina t'ipikunka runa. Yaw, puquy juntasqa taruka hina kinsata p'itaspa supiq maqt'a. Qan kisu uma runa. Qantaq carajo asikushaq chukchayuq maqt'a. Pan, pantiun, pantiunmanta kutikamusaq uyayuq machu. Qantaq panteonman haykushaq hina tinyawiksha machu. Ya, Muy bien. Fuerte los aplausos Ripullay ñaña wayqillay carajo. para Edgar. Nos ha alegrado esta tarde. Qué lindo, wayqichay. Ahora sí. Pucha, punallama hina sikiki patapi q'ulutayo. Chayllami faltayarura. Mana chhaynachu willuq alpaca hina. Sikiki patapi q'ulutayo. Kunan señorita Francispas hamushan, paytapas tapukusunchis wayqiychus panaychus imayna. Muy bien, papá.